Hola amiguetes y amiguetas, ¿os acordáis de lo que os pedí en el último vídeo? Bueno, chicas y chicos, me gustaría que en vuestra casa probéis cómo suenan algunos objetos de madera, de metal o de otros materiales. Entonces, fijaos en casa qué cosas podéis tocar, ¿vale? Y las diferencias. Si son sonidos muy largos o son cortitos. Si son más fuertes o son más suaves. Si son más graves o si son más agudos. Bueno, pues yo también he probado cómo suenan algunas cosas de mi casa, aparte de las que ya os enseñé en el otro vídeo. Y os quiero enseñar cómo suenan, ¿vale? Por ejemplo, mira cómo suena la mesa. La mesa es de madera. Por ejemplo, otra cosa, la puerta también de madera. A ver cómo suena. ¿Vale? Otra cosa que también he probado es un papel. Mirad cómo suena el papel. Este, por ejemplo. A ver cómo suena también mi armario. Mi armario es de metal. Normalmente creo que los armarios son de madera, pero bueno, este es de metal, esta puerta. A ver cómo suena. Y mirad porque puedo tocarlo de dos formas. Puedo hacer... ¿Lo oís? Y también puedo rascar esta rejilla. No sé si ya empezáis a ver diferencias entre los sonidos que os estoy enseñando. Hay otros sonidos también que he probado, por ejemplo, el de mi agenda del cole, que es de papel, ¿no? Y vamos a ver cómo suena si la abro y la cierro. O incluso si hago así con las hojas. ¿No? Suena diferente. O la espiral del cuaderno, que yo creo que es de metal. Veis que suena diferente al armario, ¿verdad? Aunque sea de metal también. Es un metal distinto. Otra cosa que también es de metal son los cubiertos. Veis que lo estoy dejando un poquito suelto para que el cuchillo se pueda mover, porque si lo sujeto muy fuerte, se oye diferente el sonido. Luego vamos a ver las diferencias que hay. Me gusta mucho el sonido de los cubiertos. Me da hambre. Otra cosa que también he probado pues son unos zapatos. Mirad, la suela de los zapatos es de goma. Y una cosa más que usamos todos los días, sobre todo los mayores, son las llaves, ¿no? Bueno, las usamos todos los días cuando se puede salir de casa. Bueno, creo que ya estamos listos y listas para jugar, ¿no? Que seguro que lo estáis deseando. Vamos a coger solo 4 ejemplos de los que os he dado, ¿vale? Vamos a usar los cubiertos, el papel, la mesa y el armario. El juego va a consistir en que yo voy a hacer sonar estas 4 cosas y tenemos que encontrar cuáles son las diferencias entre esos sonidos, ¿vale? Acordaos que tenemos que averiguar cuáles son los sonidos más largos, cuáles son los sonidos más cortos, cuáles son los sonidos más graves y cuáles son los sonidos más agudos y cuáles son los sonidos más fuertes y cuáles son los sonidos más suaves, ¿vale? A ver qué tal se nos da. La primera pregunta es, ¿qué sonido es más largo y cuál es más corto? Para eso, cuando escuchéis los sonidos, podéis imaginaros que tenéis una cuerda cogida con los dedos y la estiráis el tiempo que dure el sonido. Por ejemplo, si yo hago la... Ya está, paramos ahí, cuando termina el sonido. O si por ejemplo hago la... Pararía ahí. O si por ejemplo hago la... Ya está, se queda muy cortita, ¿no? Pues escuchamos. La mesa.
El papel. Los cubiertos. El armario. ¿Qué tal? ¿Os ha parecido difícil? La verdad es que no es nada fácil, pero bueno, estamos aprendiendo. También calcular la medida de la cuerda imaginaria no es tan fácil como parece. Bueno, yo diría que el sonido más largo es el de los cubiertos, luego sería el del armario, y luego el sonido de la mesa y el del papel están más o menos igual. Ahí. Son los dos sonidos más cortos, pero es difícil decir cuál de los dos es más corto. Normalmente el sonido de los instrumentos y de los objetos que son de metal, como el armario o como los cubiertos, suele ser más largo que el de los demás instrumentos y objetos. Y aquí viene la segunda pregunta, que es más difícil que la anterior. ¿Qué sonido es más grave y qué sonido es más agudo? La mesa. El papel. Los cubiertos. El armario. ¿A qué era más difícil? Bueno, de nuevo, en primer lugar están los cubiertos, que tienen el sonido más agudo. Después yo creo que estaría el armario. Después el papel. Y por último, el sonido más grave sería el de la mesa. Y atención, amigas y amigos, porque viene la última pregunta. ¿Qué sonido es más fuerte y cuál es más suave? Bueno, esta pregunta es un poco trampa, porque la intensidad del sonido, o sea, que el sonido sea más fuerte o más suave, dependerá del objeto o del instrumento, pero también va a depender de con qué fuerza lo estemos golpeando. Entonces, si yo, por ejemplo, golpeo la mesa así, bueno, se me han oído hasta los cubiertos por ahí, pero se va a oír más fuerte, ¿no?, que si lo golpeo así, ¿no? O si golpeo los cubiertos así, también se oirá más fuerte que si los golpeo así, ¿verdad? O lo mismo con el papel. Fuerte, mira, hasta lo he roto y todo. Si lo golpeo suave suena así. Y si golpeamos el armario fuerte suena así. Y si lo golpeo más suave, pues suena pues más suave. Bueno, amiguinas y amiguines, ahora que hemos entrenado un poquito los oídos, vamos a hacer otro juego, ¿no? Porque este otro se nos ha quedado un poco corto. Que no largo. Bueno, qué gracioso soy. Ya parezco un youtuber, ¿eh? Bueno, que el otro juego que os quiero proponer consiste en que os voy a poner algunos sonidos de mi casa, que yo los voy a grabar de mi casa, pero no os voy a enseñar la imagen, solo el sonido. Entonces, pues tenéis que adivinar de dónde procede ese sonido, ¿vale? ¿Qué objeto o qué parte de la casa es la que está haciendo ese sonido? Pero no os voy a dar la respuesta hoy, os la daré en el próximo vídeo. Y así me esperáis con más ganas.
El primer sonido es el siguiente. Siguiente sonido. Siguiente sonido. Siguiente sonido. Siguiente sonido. Vamos con el siguiente. ¿Otro más? Pues nada, chicas y chicos, en el próximo vídeo descubriremos las respuestas. Hasta entonces, nos vemos. Hasta luego. Hasta la vista. Este vídeo terminó. Levanto mi brazo y muevo la mano. Y con ella digo adiós. Adiós, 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 adiós.